Tumor otak. Keberadaan tumor di bagian otak bisa menyebabkan kucing tiba-tiba kejang. Waspadalah, tumor otak dapat memicu masalah saraf, disorientasi, dan bahkan kehilangan fungsi otak. Untuk mengatasi tumor otak pada kucing, dokter hewan perlu melakukan prosedur operasi guna mengangkat tumor secara sebagian atau seluruhnya. Di samping itu, terapi radiasi dan kemoterapi dapat dianjurkan untuk mengecilkan ukuran tumor.